Na sidroe ureuëng agam di tanoh Us, nan gobnyan Ayub, ureuëng saleh ngon jujur. Gobnyan geutakot keu Po teu Allah dan geupeujiôh buet-buet maksiet. Gobnyan sidroe ureuëng kaya dari banmandum ureuëng nyang na di siblaih u timu. Bak siuroe, hareuta beunda Ayub jirampok dan jipoh maté aneuëk nyang geusayang lé gobnyan. Geubeudôh dan geupriek-priek bajée jubah, geucuko ôk bak ulée, lheueh nyan geusujut dikeue Po teu Allah. Sira geupeugah, "Ulôn geupeulahé lé mak teuh lôn, hana ulôn ba sapeue. Dan meunan cit ulôn teuma maté, hana sapeue nyang lôn teumé ba. Allah ka geubri ubak ulôn, dan Allah teuma nyang cok lom hareuta Geuh nyan. Teupujoe kheueh nan Droeneueh, ya Allah." Han seb lom óh lheueh nyan, Nabi Ayub meudeurita peunyakét budok. Peurumoh gobnyan ngon syedara gobnyan geupeukhém-peukhém Nabi Ayub, bahkan Po teu Allah. Tapi, Nabi Ayub teutab saba dan gobnyan sidroe hamba nyang seutia. Lheueh banmandum peundeuritaan nyan, Allah geupeupuléh keuadaan Nabi Ayub. Allah geubri keupada Nabi Ayub dua goe kali lipat dari hareuta nyang awai. Syedara lôn, beutaingat bahwa Po teu Allah leubeh rayeuk kuasa dari masalah udeb geutanyoe. Tadong beuteugoh bék yo. Po teu Allah sabe na di seupanjang udeb droeneueh.